Aja sih ngantuk banget. Tidur bentar gua. Lu udah wudhu sih? Belum, Le. Belum. Emang lu udah? Set, gua mau dari subuh. Orang pengen kencing, pengen berak gua tahan aja. Biar wudhu gua nggak batal. Subuh aja belum, man. Udah subuh lagi. Subuh kemarin. Ya, gua makan, gua kagak makan. Berak gua nggak berak, kencing nggak biar nggak batal. Lalu udah lama, Teh? Iya, gua nungguin lu lama banget lu. Udah jam berapa nih? Udah jam 3:30. Lu mau tahajud apa sholat subuh? Teng, mau tahajud lah gua. Sama Ole, Le. Iya. Lu ngomong-ngomong janjian ini, aku pulang gawe. Baju sama. Habis kondangan gua. Pakai lagi bocah bajunya. Beli bahannya sama ini. Orang mah janjian, Teng. Kalau gua make ini, lu make yang ono. Lu yang pakai aja lagian. Duh, gua mau dulu ya, Le, belum wudhu gua. Iya, mau belek lu aja udah gede-gede banget lu. Set. Yaudah, gua dulu ah. Si kelasnya. Yang juga sih gua sendiri. Gua bilang bocah lah. Teng, mandi. Basit, wudhu apa mandi wajib? Mandi kembang kali. Mau baca. Mau banget. Woi. Apa lu? Teng, Le, temenin gua. Takut gua. Ayo, Pak. Buruan. Ngeri. Ah, lu pakai takut. Sama setan aja takut ya, Teng ya? Au. Kalau lu ketemu setan, lu coret-coret, bilang aja lulus-lulusan. Ya. Pakai takut. Kalau setan gondol udah hitam. Botakin. Biar jadi gotul. Gotul apa? Gondol tuyul. Beneran ini mah. Ayo Pak, buruan ah. Canda aja lagi. Dice. Buruan biar cepet tahajud. Ayo. Udah, Le, lu anterin lah, keburu subuh ntar. Set, gua takut banget, kayak pengen sunat, kayak orang mau disunatin. Duh, Le. Tuh kan, Le. Tadi lampu gue hidupin, Le, kok mati lagi ya? Ini mah belum bayar token listrik. Kagak, Le, sumpah deh, Le. Ayo, Pak. Coba kalau pencet. Udah, lu tunggu situ dulu ya, gua dulu ya. Jangan mana-mana, kemarin gua. Shit, lama banget. Wudhu, gua udah ajarin tata caranya juga. Gua udah tempel di tembok. Halaman masjid serem banget. Apaan itu putih-putih itu? Kalau ketan hitam udah gua cocol enak. Masih itu ya putih-putih. Tinggal aja lah. Ih. Set. Gue tinggal. Oleh lari kenceng amat sono kayak jadi iprit denger ajan. Hemat listrik. Gue ngeliat pocong. Hah? Masuk situ. Gue nggak percaya sama gituan. Baca tangan lu. Gue tinggal. Tangan ngapa? Gue takut. Ah, lu. Lu tungguin dah. Lah, lu udah tanya akhir aja. Zikir sih begitu. Sila, Le, sila. Kagak bisa. Lah, udah kiblat lagi. Kayak tadi aja dah. Ini lagi biangan, gue tinggal di WC. Gue takut, gue ngeliat putih-putih serem banget begitu. Kan tadi gue bilang kagak percaya. Udah yuk, sholat aja yuk, mulai. Udah nih. Ah, lu iya. Ayo berdiri, gue subuh. Berdiri. Siap, siap lurus dan rapatkan. Apa sih? Itu bunyi. Ya, pantesan. Dulu ya, Jadi kita dulu lagi. ah, lu tungguin dulu sih. Ya udah. Duh, udah. Hebat gua. Tadi ada putih-putih di situ. Gua habis kentut. Untung kagak ada orang di belakang gua. Kalau kagak mental 6,5 sekali cer gua. Kentut gua. Aduh. Keran ini udah keluar airnya nih. Gantian nih ini nih. Yang dikeluarin airnya. Aduh. Woi, siapa yang matiin lampu? Serem banget nih, bener. Ih, angker. Boleh lama amat, Ceng. Nih, datang nih. Abe. Lu, Bet. Iya. Lu udah tahajud? Iya dong, gua alarm dari jam 4. Ih, mantap anak muda mah. Lu gua WhatsApp pada checklist semua. Wah, gua off, Bet. Lu off situ. Off. Oh, lu off. Ya, sih mulai aja. Ya, baru subuh. Teng, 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 tungguin teng. Teng, teng, teng. Tungguin teng. Ya, udah situ. Rapat dan luruskan. Oh, monggo. Ya. Lurus ya. Bukan, dapetnya subuh doang, kagak dapet tahajud nih gara-gara oleh. Gua udah kagak tahan. Ngojor dewek ya, Teng. Keluar. Ah, elah. Kalau gua udah tahan. Backnya kebobolan. Emang ngapa sih tadi sih, Le? Pada mondar mandir. Lu lagi, Le, segala sosok ngeliat setan lu, segala sosok indigo. Ya tadi ya, Le, oh nggak ada suara air gua, masih gelap, suara keran. Ngocor gua samperin kagak ada orangnya. Udah gua nyamperin oleh tadi, Teng. Terus lampu juga. Gua mati, dia hidup. Dia hidup, gua mati. Gimana sih itu lampu? Gua ngeliat. Ngeliat apa, Le? Keran hidup. Sama lampu mati sendiri. Ah, bohong lu. Emang ngeliat pocong gua. Di mana? Tuh deket itu tuh, deket pohon-pohon yang kecil yang segini nih. Oh, pohon mini. Iya, sepeda. Itu namanya tahayul, Le. Mungkin apa yang lu lihat nggak apalah, bodoh itulah. Oh, yang tadi. Jadi begini ceritanya. Jadi kabarin tahajud pada cek semua. Main dah. Jadi begitu ceritanya. Gara-gara lu makanya jadi tahajud. Bangun balik, Le. Aku udah beli nasi uduk. Lu bukan anak, bukan setan, anak meri.